femme, créature faible et décevante. Parce que vous êtes un grand seigneur, vous croyez un grand génie. Noblesse, fortune, un rang, des places. Tout cela rend si fier. Qu'avez-vous fait pour tant de bien? Vous êtes donné la peine de naître, et rien de plus. Tandis que moi, morbleu, perdu dans la foule obscure, il m'a fallu déployer plus de science et de calcul pour subsister seulement qu'on en a mis depuis des siècles à gouverner toutes les Espagnes. Et vous voulez jouter? N'est-il rien de plus bizarre que ma destinée? Volé par des bandits, élevé dans leur beurre, je m'en défends, je veux courir une carrière honnête, et partout je suis repoussé. J'apprends la chimie, la pharmacie, la chirurgie, et tout le crédit d'un grand seigneur peut à peine me mettre à la main une lancette vétérinaire. Là d'attrister des bêtes malades, je me jette à corps perdu dans le théâtre. Je broche une comédie dans les mœurs du sérail. Auteur espagnol, je crois pouvoir effronter Mahomet sans scrupule. Et à l'instant, un envoyé de je ne sais où se plaint que j'offense dans mes vers la sublime porte, la Perse, une partie de la presqu'île de l'Inde, toute l'Égypte, le royaume de Barca, de Tripoli, d'Alger, de Maroc. Et voilà ma comédie flambée. Tout ça pour plaire à quelques princes mahométans, dont pas un, je crois, ne sait lire, et qui nous meurtrissent l'omoplate en nous criant « chiens de chrétiens ». Ne pouvant avilir l'esprit, on se venge en le maltraitant. Mes joues creusées, mon terme était échu. Je voyais de loin surgir l'affreux record, la plume piquée dans sa perruque. En frémissant, je m'évertue. Il s'élève une question sur la nature des richesses, et comme il n'est pas nécessaire de tenir les choses pour en raisonner, j'écris sur la valeur de l'argent et sur son produit net. Et sitôt je vois du fond d'un fiacre baisser pour moi le pont d'un château fort, où je laissais l'espérance et la liberté. Que je voudrais bien tenir un de ces puissants de quatre jours, si légers sur le mal qu'ils ordonnent, quand une bonne cuvée a cuvé son orgueil, je leur dirai qu'il n'est point. Je lui dirai que les sottises imprimées n'ont d'importance qu'au lieu où l'on en gêne le cours, que sans la liberté de blâmer, il n'est point d'éloge flatteur, et qu'il n'y a que les petits hommes qui craignent les petits cris. Là, de nourrir un obscur pensionnaire, on me met un jour dans la rue. Et comme il faut dîner, quoique je ne sois plus en prison, ben je taille encore ma plume et demande à chacun de quoi il est question. On me dit que pendant ma retraite économique, il s'est établi dans Madrid un système de liberté sur la vente des productions, qui s'étend même à celle de la presse. Et que pourvu que je ne parle dans mes écrits ni de l'autorité, ni du culte, ni de la politique, ni de la morale, ni des gens en place, ni des corps en crédit, ni de l'opéra, ni des autres spectacles, ni de personnes qui tiennent à quelque chose, je puis tout imprimer, librement, sous l'inspection de 200 ou 300 sœurs. Pour profiter de cette douce liberté, j'annonce un écrit périodique. Et croyant n'aller sur les brisées d'aucun autre, je le nomme
journal inutile. Pouh! Je vois s'élever contre moi 1000 pauvres diables à la feuille. On me supprime, et me voilà DRHF sans emploi. Le désespoir m'allait saisir. On pense à moi pour une place. Par malheur, j'y étais propre. Il fallait un calculateur. Ce fut un danseur qui l'obtint. Il ne me restait plus qu'à voler. Je me fais banquier de Pharaon. Alors, bonnes gens, je soupe en ville, et les personnes dites comme il faut m'ouvrent poliment leur maison, en retenant pour elles les 3/4 du profit. J'aurais bien pu me remonter, je commençais même à comprendre que pour gagner du bien, le savoir-faire vaut mieux que le savoir. Mais comme chacun pillait autour de moi, en exigeant que je fusse honnête, il fallut bien périr encore. Pour le coup, je quittais le monde. Et 20 brasses d'eau m'en allaient séparer, lorsqu'un Dieu bienfaisant m'appelle à mon premier état. Je reprends ma trousse et mon cuir anglais, puis laissant la fumée aux sots qui s'en nourrissent, et la honte au milieu du chemin, comme trop lourd d'un piéton, je vais, rasant de ville en ville, et je vis enfin sans souci. Un grand seigneur passe à Séville, il me reconnaît, je le marie. Et pour prix d'avoir eu par mes soins son épouse, il veut intercepter la mienne. Intrigue, orage à ce sujet, prêt à tomber dans un abîme au moment d'épouser ma mère. Mes parents m'arrivent à la file. On se débat, c'est vous, c'est lui, c'est moi, c'est toi. Non, ce n'est pas nous. Mais qui donc? Qui donc? Ah, bizarre suite d'événements. Comment cela m'est-il arrivé? Pourquoi ces choses, et non pas d'autres? Qui les a fixées sur ma tête? Forcé de parcourir la route où je suis entré sans le savoir, et comme j'en sortirai sans le vouloir, je l'ai jonché d'autant de fleurs que ma gaieté me l'a permis. Encore, je dis ma gaieté, sans savoir si elle est à moi plus que le reste, ni même quel est ce moi dont je m'occupe. Un assemblage informe de parties inconnues, puis un chétif être imbécile, un petit animal folâtre, un jeune homme ardent au plaisir, ayant tous les goûts pour jouir, faisant tous les métiers pour vivre. Maître ici, valet là, selon qu'il plaît à la fortune, ambitieux par vanité, laborieux par nécessité, mais paresseux avec délice. Orateur selon le danger, poète par délassement, musicien par occasion, amoureux par folle bouffée. J'ai tout vu, tout fait, tout usé, puis l'illusion s'est détruite, et trop désabusé, s'usons, toute une dot de tourments. J'entends marcher. On vient. Voici l'instant de la crise.